สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another Q&A session กับ Spot Skills และผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนคำถามจากพี่ Tz Kartz. Hello, I have a question about filter checkboxes from foreign keys. It's really complicated. I'm creating an app about file stocks, but I want to create a filter checkbox. I think I should write an array for keeping the value, but I don't know how. For example, e-commerce application shows the category and I selected the checkbox and they will show the products in the categories. So ในภาษาไทยสวัสดีครับผมมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ filter checkbox จาก Q รวมเช่นแอปพลิเคชัน e-commerce แสดงสินค้าเป็นหมวดหมู่เราเลือก checkbox ในหมวดหมู่นั้นๆและระบบจะแสดงสินค้าที่อยู่ในหมวดหมู่นั้นออกมาโอเคผมคิดว่าอันนี้ความหมายคือถ้าเกิดว่ามีสินค้าที่นี่ครับและมีทั้งหมดสิ่งที่นี่หรือในสถานการณ์นี้ผมแค่อยากแสดงว่าสินค้าข้างในเว็บเพจและจริงๆผมอยากใช้ filter checkbox ข้างหลังที่นี่ so ผมจะเข้าไปที่นี่และผมจะตัวอย่างเช่นว่า check A โอเคอันนี้เป็นสิ่งที่จากข้างบนและแค่ filter category A โอเคและมี category B ทั้งสองด้วยครับและมี category C ทั้งหมดแสดงแบบนี้ so จะแสดงว่าอันนี้ถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองสิ่งที่สาม or ขอโทษครับหมวดหมู่หนึ่งหมวดหมู่สองสามและผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่าจะออกไปหรือจะแสดงอย่างไรจากข้างบนถ้าเกิดว่าตัวเองใช่ว่าอันนี้ทั้งหมด category or products ข้างใน project ของเราครับ so จะแสดงว่าใช้อย่างไรครับและเราจะต่อไปครับขอบคุณครับโอเค so วันนี้เราจะเริ่มจากตอนเริ่มครับตอนนี้สร้าง product folder product app ข้างใน first project ของเราครับและข้างใน first project เป็น simple มากครับมีแค่ templates static directories และเพิ่ม products ข้างใน installed apps และมี templates directory แค่นั้นครับแล้วก็ข้างใน views มีแค่index template view ประเด็นถึง base.html และ base.html มีแค่ navbar ข้างบนและมี hello และมี block content แค่นั้นครับและข้างใน products html มีแค่ product list view ที่นี่ครับแค่นั้นและมีแค่ models มี list types or categories ที่นี่ครับและมี category field ที่นี่และชื่อของ product คืออะไรครับและมี get absolute URL แต่จริงๆไม่ต้องใช้นี่แต่มีและมี string เพื่อแสดงว่าชื่อของนี้คืออะไรครับและข้างใน project ของเราครับถ้าเกิดว่าเราจะไปข้างในนี้ตัวนี้มี3 checkbox ข้างใน product list ครับและก่อนไปนั้นผมแค่อยากแสดงว่ามีแค่1 URL ข้างใน project ของเราครับมีแค่ products และ product URLs แค่นั้นเพราะว่าเราจะไปถึง URLs ที่นี่และแสดงว่า views product ที่นี่และแสดง product list so มีแค่5สิ่งที่ข้างในนี้ผมสั่งใช้ fake data แอปของไม้หรือแอปของผมครับข้างในนี้ผม import Django environment Django settings และ first project settings และข้างในนี้ from products.models import product และผมแค่สั่ง5สิ่งที่ข้างใน database ของเราครับและแสดง5สิ่งที่นี่ก็ได้ครับและตอนนี้เป้าหมายของเราวันนี้คือแสดงว่าข้อมูลที่นี่ตอนนี้ไม่แสดงที่นี่ตอนนี้เป็นหมดไปไม่มีอะไรข้างในนี้เราจะทำให้checkbox นี้และแสดงข้อมูลข้างหลังโอเค so เราจะใช้วิธีของ API เราจะใช้วิธีของ Django Rest Framework so เราจะแค่ติดตั้ง Django Rest Framework so let's go into our virtual environment and pip install Django Rest Framework ผมติดตั้งแล้วครับและทีนี้จะแสดงว่า already satisfied ก็ได้ครับperfect so ข้างใน project ของเราครับไม่ต้องทำอะไรบ้างครับแค่จำเป็นต้องสร้าง products API folder ข้างในนี้ครับแต่ก่อนนั้นครับจริงๆผมอยากใช้วิธีที่นี้เรียกจาก JavaScript so ที่เด็กเราจะติดตั้ง JavaScript ข้างใน project ของเราครับและ JavaScript เราจะสร้างข้างใน static folder so make dir static และใช้ JS และ
touch static js product filter js และทำไมเราจะใช้ JavaScript บอกว่า functionality ถ้าเกิดว่าผมคลิกแบบนี้ข้างใน Python ข้างใน Django Framework Python Django Framework ไม่มีวิธีit doesn't have an easy way to pull the information ไม่มีวิธีง่ายๆดึงข้อมูลเราจำเป็นต้องเปลี่ยนไป DOM element document object model ที่นี่เป็น dynamic แต่ Django ไม่มี dynamic Django จะ refresh ทั้งหมด page และจำเป็นต้องเขียนว่า submit ที่นี่จำเป็นต้องใช้ form นั่นคือวิธีช้ามากก็ผมจะแสดงว่าใช้วิธีของ JavaScript กับ API และแสดงและเปลี่ยนไป document object model ไม่ต้อง refresh page แค่จะเพิ่มสิ่งที่ข้างในนะแล้วก็ลบสิ่งที่จากหน้า alright so ก็ผมใช้วิธีของ JavaScript และตอนนี้มี js product filter.js ตอนนี้จะเพิ่ม developer tools และเราจะเห็นว่าข้างใน developer tools อันนี้ทั้งหมดดูอย่างไรครับ so ข้างหลังผมอยากเพิ่ม script และข้างใน script ผมอยากเพิ่ม static และเพิ่ม product filter.js so static js slash product underscore filter.js และ product underscore filter.js ที่ไหนครับที่นี่ข้างหลังที่นี่ so let's go take a look at that and I'm just going to give us some more room here at the bottom there we go to scroll alright so มี product filter ที่นี่ติดตั้งถูกต้องหรือไม่ console.log และ hello world ถ้าเกิดว่าOkay, cool. มี Hello World. จริงๆผมควรใช้ Live Server Reload ข้างในหน้านี้ด้วย So let's just install that to make sure we have a little bit of an easier time. Django Live Server Reload from T Welch. There we go. Live Reload Server. ขอโทษครับและข้างในนี้ pip install Live Reload Server เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำอย่างกับใช้งาน JavaScript ดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ Django Live Reload Server ด้วยครับ so I'm just going to pop these in to my middleware areas into my settings และข้างใน settings จะใส่ติดตั้งข้างในนี้ด้วยครับ alright และเพิ่ม Live Reload ข้างใน installed applications as well Okay และข้างในหน้านี้จะเพิ่มอีกหนึ่งครับ source virtual environment bin activate และ python manage live reload cool alright so ถ้าเกิดว่าเราจะ save ที่นี้จะมี automatically reload ที่นี้ถ้าเกิดว่า hello world มี hello world ที่นี้แล้วครับแค่จะเป็นต้อง save file so that way ไม่ต้อง reload ทุกครั้งผมจะเปลี่ยนไปข้างในนี้ so ครั้งที่แรกผมจำเป็นต้องคลิกที่นี้ถ้าเกิดว่าผมจะคลิกที่นี้ผมจะเก็บข้อมูลอันนี้เปลี่ยนไปสถานการณ์ของนี้เปลี่ยนไป so in here what I can do is เพิ่ม on click so เพิ่ม on click prod filter or check filter และผ่านcheck filter ก็ได้ครับ so on here on click I can do all of these and launch these okay so ข้างใน project ของเราจะมี error ครับเพราะว่ามี check filter is not defined so ข้างใน product filter เขียนว่า function check filter และข้างหลังนี้ console.log checked okay cool and we have checked awesome และข้างในนี้ผมอยากรู้ว่า check filter คืออะไรครับ so ผมอยากรู้ว่าอันนี้คือ check หรือยังไม่ check แต่หลังจาก check ผมอยาก check ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่ามี checkbox หรือไม่ checkbox so what I'm going to do is จะเพิ่ม class ที่นี้ด้วยครับ so I'm just going to add a class name here as well class prod check so this is my product checkbox อันนี้คือ product checkbox ของผม so in here
จะเพิ่มแบบนี้ได้ครับและหลังจากทำนั้นผมจะไปข้างใน product filter list และ const checkboxes คือ document dot query selector all อันนี้สำคัญมาก product check และ console.log checkboxes โอเค cool so ถ้าเกิดว่าจะ check b มีทั้ง3 checkboxes ที่นี่ครับโอเคทำไมทำแบบนั้นครับเพราะว่าข้างใน product list ถ้าเกิดว่าผมจะคลิกนี่ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าอื่นๆเช็คด้วยผมอยากแสดงที่นี่ถ้าเกิดว่านี่ลบผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่าอื่นๆเช็คหรือไม่เช็คถ้าเกิดว่าที่นี่มี2 อันมี3 อันแต่ถ้าเกิดว่าแค่เขียนว่า check filter และผ่านB หรือผ่าน A หรือผ่าน C จะมีปัญหาเมื่อไรเราจะทำ filter ใน backend ของเราครับ so ในสถานการณ์นี้ผมอยากรู้ว่าทั้ง3สถานการณ์คืออะไรครับทุกครั้งสิ่งที่จะเปลี่ยนไปครับ so every time one of these changes I want to know the state of the other two every time one of these changes I want to know the state of the other two เพราะว่าในสถานการณ์นี้มี2สิ่งที่เช็คแล้วในสถานการณ์นี้มีทั้ง3เช็คแล้วOkay, that's why I want to grab all of these. So ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป on click check filter cool และจะเรียกทั้งหมดนี้และหลังจากเรียกทั้งหมดนั้นผมอยากเช็คว่า checkboxes dot for each check for each checkbox console.log checkbox dot value let checkbox dot name okay so click teeny on A B and C okay might be value that checked so now we do true false cool และถ้าเกิดว่าผมเช็ค cat C or category C มี true false true so 2 สิ่งที่ check แล้วครับ now I can put these into a array so const checked equals toข้างบน const checked equals to an empty array และ checked คือ push checkbox dot name แต่ผมอยากเช็คว่า if checkbox dot checked ในสถานการณ์นั้นใส่ข้างใน checked checkbox dot name และเราจะ console dot log checked okay cool so ข้างในนี้ผมจะลบนั้นแค่อยากเช็คว่า cat C มี C cool มี B and C ผมจะลบ console log นั้นand now we have cool A is checked C is checked A is not checked B is checked so มีทั้ง2 category A category B C checked แล้วครับ cool และตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ okay cool now ผมอยากใช้ fetch แต่ fetch อะไรครับตอนนี้ผมอยาก fetch จาก backend ของเราครับผมอยากติดตั้งกับ API ของเราและเราจะจำเป็นต้องสร้าง API ของเรา so ข้างใน backend ของเราจะ maker products API so touch products API และ models dot py views dot py และ urls dot py โอเคมีทั้ง3ไฟล์ข้างในไฟล์นี้ครับและอยากติดตั้งข้างใน urls แต่ก่อนติดตั้งข้างใน urls ผมจะแค่สร้าง url ของนั้นก่อน so let's just build out the url real quick products dot API views และแอปนี้คือ products underscore API และเราจะเขียนว่าที่นี้ product underscore API or product underscore list we can call this API underscore list แล้วแต่คนครับ API underscore list แต่ยังไม่มีวิธีนี้ so จำเป็นต้องไปถึง views และ define และ request และ pass okay cool let's หลังจากนั้น
จะติดตั้ง view ข้างในนี้ products underscore API และ include products dot API dot URLs และทีนี้ underscore API so จำเป็นต้องรู้ว่าอันนี้คือ products dot API แปลว่าอันนี้สถานที่ของ API folder และอันนี้ URL และอันนี้ short name จริงๆเราไม่ใช้ short name แต่อันนี้ข้างในติดตั้ง or ข้างใน Django จะเช็คว่าถ้าเกิดว่าอันนี้เท่ากัน app name ทีนี้ครับ okay so we should be okay shouldn't have any errors alright perfect และผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี model และ serialization ข้างใน API so from rest underscore framework import serializers และ class actually from products dot models import product class product serializers และ serializers dot model serializers สำคัญมาก model serializers และ class meta อันนี้ดูเหมือนกัน forms ถ้าเรามีประสบการณ์กับ forms อันนี้เหมือนกันกับ forms และ model คือ product และข้างในนี้จะผ่าน fields equals to id field และ name field และ category field แค่นั้นครับและข้างใน views ของเราครับอยากใช้ลายวิธีข้างในนี้ so ข้างในนี้ from products dot models import product from products dot API dot models import product serializers product serializer ขอโทษครับและอันนี้คือ API so from Django dot HTTP import JSON response cool และข้างในนี้จำเป็นต้องเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี request so I want to make sure request dot body แค่อยากเห็นว่า request dot body ทีนี้และจะมีปัญหาน้อยข้างใน fetch เพราะว่าข้างใน fetch ผมอยากผ่าน checked ด้วยครับ I want to send the checked และจะมีปัญหาน้อยและแสดงว่าปัญหาคืออะไรครับ alright so let's make sure framework dot serializers serializers dot model serializers ผมเขียนผิดไหมserializers oh model serializer and that should be okay product serializer ขอโทษครับเพิ่ม s เยอะมากวันนี้ okay so ข้างใน product filter ที่นี่ผมอยากไปถึง fetch URL อะไรครับไปถึง URL window ขอโทษครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี่ถึง tilde ข้างๆเบอร์หนึ่งอันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่าใช้ quote ธรรมดาจะไม่ถูกจำเป็นต้องใช้ sideways quote หรือ tildes so remember to use the tilde sign alright window dot location dot URL slash products underscore API แค่นั้นครับและข้างในนี้ผมอยากใช้ method ผมคิดว่าควร get แต่เราจะเห็นว่าจะปัญหาคืออะไรข้างใน get so I want to pass in headers เพราะว่าผมอยากผ่าน data ด้วยครับผมอยากผ่าน checked data so we're going to see what happens here content type application JSON และข้างหลังทีนี้ผมอยากผ่าน body และ json.stringify เพราะว่าอันนี้คือ data และจำเป็นต้องสั่งstringified data so this will turn into a string จะเปลี่ยนไปนี้ถึง bytes string เมื่อไรเราจะส่งถึง fetch ทีนี้ครับ so now if I click the checked oh no we have a problem uncaught and promised type error failed to execute fetch on window request with get or head method cannot have a body oh no so get ไม่ใช่ get จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง post okay so ถ้าเกิดว่าคลิกที่นี้อีกครั้ง oh no มีปัญหา so products undefined
that does not look right oh ขอโทษครับ origin that's better okay now we get a forbidden error ทำไมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ post จำเป็นต้องใช้ CSRF token ด้วยครับ alright so ข้างใน project ของเราครับจำเป็นต้องไปถึงที่นี้เลขข้างใน project so we have a 403 we have a forbidden CSRF token missing or incorrect ในสถานการณ์นี้ใช้ CSRF token exempt ได้ครับ so CSRF exempt Django จะ import library นั้นได้ครับ so we can import this decorator เพราะว่าใน project ของเราจะแค่เขียนว่า CSRF exempt ก็ได้ครับและหลังจากนั้นไปถึงที่นี้และคลิกอีกครั้งครับ alright now I get a 500 internal server error okay ก็ได้ครับ this is great so I have an internal server error me views API list didn't return HTTP response object it returned none instead so อันนี้เป็น error ดีมากเพราะว่าเราเข้าไปข้างใน function นี้แล้วครับและทีนี้มี bytes value ไม่มีอะไรข้างใน bytes value okay good deal so now I pass A let me bytes value ที่นี้มี A bytes value B มี A and B cool okay แต่มี bytes value เปลี่ยนไปถึงธรรมดาอย่างไรครับเปลี่ยนไปใช้ import JSON จาก Python so import the JSON Python library และทีนี้ categories เท่ากันJSON.loads request.body และ print categories และทีนี้จะตีอีกครั้งและมี A ทีนี้ครับ now this looks like a list awesome และมี B ทีนี้มี A and B ทีนี้ครับ awesome so ข้างหลัง we can do a print product dot objects dot filter categories or category underscore in equals to categories okay ตอนนี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so ข้างใน project ของเราถ้าเกิดว่ามี B มีทั้งสองนี้ข้างใน project or category B ครับ so ถ้าเกิดว่าคลิกอีกครั้งครับมีทั้งหมดมี B A and B ขอโทษครับ so we have three values อันนี้คือทั้งสอง B และ A or A and B ถ้าเกิดว่าเราเช็คข้างบนมี Proiden minimum qui อันนี้ทีเด็กครับ so the first one category B category A มี laboris เขียนว่าที่นี่ครับและ consequent มี category B ที่นี่ครับ so มี consequent ที่นี่ครับ and มี consequent ที่นี่ alright perfect และหลังจากนั้นมี products equals to that และ serializers เพราะว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง bytes และเท่ากัน product serializer products และ many equals to true และ return JSON response และข้างในนี้ผมอยากใช้ serializer data safe equals to false okay so หลังจากนั้นทั้งหมดนั้น let's see if we have any errors now no errors awesome no errors everything looks okay ไม่มี error อะไรแต่ไม่มี output ข้างหลังด้วยครับ so what do we have to do we'll go to product filter และหลังจากมี fetch ทีนี้จำเป็นต้องเขียนว่า then เพราะว่าอันนี้คือ promise ถ้าไม่สะดวกกับ promises ในDjango blog application และ Django e-commerce จะทบทวน fetch และ promises หลายครั้งครับ so I'll post a link in the video above and go check those out but here response คือ response.json เพราะว่าเราจำเป็นต้อง unpack so เราใช้ข้อมูลธรรมดาเราจำเป็นต้องใช้ unpack json ข้างในวิธีนี้และ then data และข้างในนี้ console.log data
alright ผมจะลบ console log check ทีนี้และ moment of truth hey we have what we have a value here we have id of 3 name category A checked ทีนี้ category B มี3สิ่งที่ครับมี category B มี category A และมี category B อีกครั้งครับ okay perfect so now ผมอยากแสดงข้างใน now ข้างใน product list มี id filtered products so ผมจะ copy นั้นและใส่ข้างใน filtered javascript และข้างบนเขียนว่า const div filtered products และ equals to document dot query selector query selector ธรรมดาไม่ต้องเขียนว่า query selector all และอันนี้คือ id so จะไม่ต้องใช้ hashtag และ console log dot data และ data dot for each อีกครั้งครับและ product และทีนี้เขียนว่าlet's just do div filtered that's not the right one there we go div filtered products dot append product dot name and let's see what this looks like so จะคลิกนั้นมี product name ที่นั่นมี2สิ่งที่นั่นดูไม่ดีถ้าเกิดว่าเราจะทำความสะอาดได้ถ้าเกิดว่าผมคลิกC มี C ด้วยแต่มีปัญหาน้อยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมคลิก C อีกครั้ง oh no wait we're getting a repost what the this doesn't make sense ทำไมเพิ่มจำเป็นต้องแค่เขียนข้างบนที่นี่ div filtered I don't know why that is not there we go dot inner html ก็ได้ครับและลบทั้งหมดข้อมูลได้ครับ so now we click A unclick A goes away click B click C ทั้งสองนี้และ unclick B มีแค่ C and unclick that ทั้งหมดลบไปแล้ว so let's clean this up ทำความสะอาดนี้นิดหน่อยได้ครับ so in here ผมจะสร้าง function ข้างบนครับ so we're just going to do a function display card และข้างในนี้มี product และ product we'll just do a name we'll do category okay so ผมอยากใช้จริงๆ I want a div.row underneath that I want a div.column underneath that I want a div.card column 4 I want a div card I want a div.card header and I want a div.card body underneath my header I want a p tag of name and underneath here I want a p tag ผมอยาก p tag dot category so จำเป็นต้องสั่งทั้งหมดนี้ได้ครับ alright so let's get to the task of creating all of these และผมจะสั่ง function ของ create element ด้วยครับ so function create element และถ้าเกิดว่าผมอยากสั่งทั้งหมด element นี้ div row equals to document dot create element และ div row dot set attribute คือ class และ row จำเป็นต้องเขียนทั้งสองนี้เพื่อทั้งหมด but I'm going to create an element up here for my create element และผ่าน tag และ class name และ attribute และข้างในนี้ const ele equals to document dot create element และ this will be my tag และ if class name และผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่า if array dot is array และ dot class name และ for let I equal to 0 I is less than class name dot length ถ้าเกิดว่าอยาก skip นี้ก็ได้ครับแต่ผมแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าใช้ JavaScript ใช้วิธีนี้แสดงข้างใน DOM อย่างไรครับ so ใช้วิธีนี้ele dot set attribute
class name I และ attribute I และ else ele.set attribute class name และ attribute so ข้างในสถานการณ์นี้ผมแค่อยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี array ที่นี้ so ถ้าเกิดว่าผมอยากผ่าน class และผมอยากผ่าน id ด้วยครับจะแสดงว่า row และ id ของ div row so แบบนั้นหรือใช้ธรรมดาก็ได้ครับ so I can do it this way as well so แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีทั้งสองวิธีอย่างไรครับและ div now ผมจะลบ create element และใช้วิธีจากข้างบนและอันนี้คือ row แค่นั้นครับ so I just have class name ไม่มี attribute ที่นี่มีแค่ class name if there's a class name และไม่มี array แค่จำเป็นต้องเขียนว่า1ครั้งและใช้ attribute ก็ได้ครับ so I need to add in a class here so my class and row และผมอยากใช้ div call -4 และ div card div card headerและ card header และอันนี้คือ div card body และข้างล่างมี div มี p header และข้างในนี้ผมอยากใช้ this will be a class of actually อันนี้คือ p tag และไม่ต้องเขียน element เพราะว่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับstyling ของ p tag และข้างในนี้ const p text equals to document dot create text node คือ name ข้างในนี้ and const p body equals create element p tag และ p body text p header text ขอโทษครับและอันนี้คือ category perfect so now ติดตั้งข้างหลังทั้งหมดได้ครับ so in my p div card header dot append p header แต่กระโดดครับ inside here จำเป็นต้องก้นนี้จำเป็นต้องใช้ p header dot append p header text p body dot append p body text และ div card header dot append p header div card body dot append p bodyและ div card dot append div card headerและ div card bodyและ div call dot append div card และข้างล่าง div row dot append div call so แค่อยากแสดงว่า long way ใช้อย่างไรครับถ้าอยากแสดงถ้าอยากสั่งนี้ครับ so I just want to show you the very long way return div row okay so ข้างในนี้ใช้วิธีได้ครับ and we can do a product name append I did a display card และ product dot name และ product dot category so ถ้าเกิดว่าเช็คแบบนั้น now we do category A perfect category B perfect และ category C perfect ทั้งหมด
ดูแล้วครับ alrighty so that was a lot นั่นคือเยอะมากแต่ผมเขียนผิดด้วยครับแต่ไม่เป็นไรผมเขียนว่า div row ที่นี่แต่ก็ได้ครับจริงๆควรเขียนว่า div row ข้างนอกและข้างในสถานการณ์นี้ไม่เป็นไรครับ we can change this up to a row here and we'll just do a class row and whoops and ข้างใน product filter ลบnone and we can do a div call and that should fix it there we go that's better much better แต่มีปัญหาตอนนี้เขียนว่า C B A จริงๆผมอยากแสดงว่า cat A cat B cat C เพราะว่าอันนี้คือชื่อจาก model อันนี้คือชื่อของ categories so แสดงชื่อของ category ที่นี่อย่างไรครับก็ผมอยากแสดงว่า Stack Overflow question นี้ครับ Django Rest Framework with a choice field และข้างหลังที่นี่มีวิธีของทำนั้นได้ครับ so ข้างหลังที่นี่มีวิธีที่นี่แสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ so ใช้ในสถานการณ์นี้ใช้ gender แต่เหมือนกันข้างใน models ของเราครับ so ข้างใน models underneath the class user serializer model serializer above ข้างบน class meta จะเพิ่ม category so เปลี่ยนไปที่นี้ถึง category so serializer method field ที่นี่ก็ได้ครับไม่ต้องเปลี่ยนไป so we have category และข้างหลังใน same line ข้างในใส่เหมือนกันกับ class meta มี define render ที่นี่ขอโทษครับ whoops we don't need to do that this is easier ขอโทษผมเขียนผิดso we want to do this so gender serializer char field get gender display จริงๆเปลี่ยนไป gender ถึง category so this is really what we want like get category display มาจากที่ไหนครับ get category display มาจากที่นี่ครับ so control C that และในไซส์เหมือนกันกับ class meta underscore there we'll do a there we go let get gender ไม่ต้องเขียน get gender get category โอเคและถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ทีนี้เพราะว่าเราเปลี่ยนไป backend ของเราครับ cat A now we have category A cat B มี category B มี category B และ filter ถูกต้อง category B ลบไปแล้วมี category C awesome และมี category A มี category B หรือมี category A มี category C ทั้งสองและนี่มีทั้งหมด category A B and C ที่นี่ filter ถูกต้องครับ alright so with that เราทำอะไรบ้างแค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับ so จริงๆเราใช้เยอะมากข้างใน JavaScript และข้างใน JavaScript จริงๆมีวิธีของเรียก checkboxes และข้างใน checkboxes ผมจะลบนั้นก่อนอธิบายเราจะเก็บข้อมูลจาก checkboxes ที่นี่ so มี on click functionality ถ้าเกิดว่ามีเปลี่ยนไปที่นี่อะไรผมอยาก wing function และ wing function ผมอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี check อื่นหรือไม่ so ที่นี่ผมเพิ่ม prod check ด้วยครับและข้างใน filter หรือข้างใน JavaScript ผมเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี checkbox อื่น check หรือไม่และถ้าเกิดว่าเป็น check ใส่ข้างใน checkedใส่ข้างใน checked list หลังจากนั้นผมผ่านทั้งหมด body list of checked ถึง backend API ของเราครับและข้างใน backend API ของเรามี serializer ที่นี้จะเรียกข้อมูลเป็นวิธีของใส่ข้อมูลทั้งในวิธีแสดงข้างนอก JavaScript ข้างนอกPython และข้างใน view serialize ข้อมูล so เราเรียกข้อมูลจาก JavaScript เรา unpack ข้อมูลจาก JavaScript เรา filter ข้อมูลนั้นข้างใน product object และหลังจากนั้นเรา package อีกครั้งครับและส่งให้อีกครั้งกลับ JavaScript so ข้างใน JavaScript ถ้าเกิดว่าเราจะส่งให้ข้อมูลถึงPython เราจำเป็นต้องใช้ข้างใน string หลังจาก string เข้าไปที่นั้น
backend ของเราจำเป็นต้อง unpack และใส่ข้างใน list ธรรมดาครับ JSON loads ใส่ข้างใน loads into a list และทีนี้จะ pack ข้างใน JSON response อีกครั้งครับและส่งให้ถึง JavaScript อีกครั้งและ JavaScript จะ unpack อีกครั้งข้างใน list อีกครั้งและหลังจาก unpack ถึง list มีข้างใน data list ทีนี้และหลังจากข้างใน list เรามีวิธีของสั่งข้อมูลข้างใน web page ของเราครับ alright so with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับถ้าเกิดว่ามีคำถามไหมเขียนใน YouTube หรือ Facebook ก็ได้ครับและผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้โปรเจกต์ของคุณครับและถ้าเกิดว่ามีคำถาม YouTube และ Facebook ก็ได้และเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody